Dwi'n licio jazz. Dwi ddim yn licio'r giraffod. Dwi'n licio jazz. Dwi ddim yn licio'r giraffod. Dwi. Dwi ddim. Dwi. Dwi ddim. Dwi ar streic. Dwi ar streic. Dwi ddim ar streic. Dwi ddim ar streic. Dwi'n. Dwi ddim yn. Dwi'n. Dwi ddim yn. Dwi'n gamblo. Dwi ddim yn gamblo. Dwi'n gweithio mewn banc. Dwi'n gweithio mewn banc. Dwi ddim yn gweithio. Dwi ddim yn gweithio. Dwi'n licio Motorhead. Dwi'n licio Motorhead. Dwi ddim yn licio ABBA. Dwi ddim yn licio ABBA. Dwi'n yfed whisky. Dwi'n yfed whisky. Dwi ddim yn yfed dŵr. Dwi ddim yn yfed dŵr. Dwi'n chwarae tennis. Dwi'n chwarae tennis. Dwi ddim yn chwarae pêl-droed. Dwi ddim yn chwarae pêl-droed. Dwi'n bwyta lot. Dwi'n bwyta lot. Dwi ddim yn bwyta cig. Dwi ddim yn bwyta cig. Dwi'n gwylio Star Wars. Dwi'n gwylio Star Wars. Dwi ddim yn gwylio Benny Hill. Dwi ddim yn gwylio Benny Hill. Dwi ddim yn byw mewn castell. Dwi ddim yn byw mewn castell. Dwi ddim yn gyrru lori. Dwi ddim yn gyrru lori. Dim Archie dwi. Dim bouncer dwi. Dim Archie dwi. Archibald dwi. Dim bouncer dwi. Syrffiwr dwi. I am drinking wine. Or, I drink wine. Dwi'n yfed gwin. Dwi'n yfed gwin. Dwi'n yfed gwin.
I don't drink coffee. Dwi ddim yn yfed coffi. Dwi ddim yn yfed coffi. Dwi ddim yn yfed coffi. I live in a shed. Dwi'n byw mewn shed. Dwi'n byw mewn shed. Dwi'n byw mewn shed. I don't know. Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod. I am in a pickle. Dwi mewn picil. Dwi mewn picil. Dwi mewn picil. I don't like giraffes. Dwi ddim yn licio'r jiraffod. Dwi ddim yn licio'r jiraffod. Dwi ddim yn licio'r jiraffod. I am not a penguin. Dim penguin dwi. Dim penguin dwi. Dim penguin dwi. Wyt ti'n licio jazz? Wyt ti'n licio arsenig? Ydw. Nac ydw. Wyt ti'n licio jazz? Ydw. Wyt ti'n licio arsenig? Nac ydw. Good afternoon. Prynhawn dda. Prynhawn dda. Prynhawn dda. Prynhawn dda. Prynhawn dda. I don't know. Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I live in a shed. Dwi'n byw mewn shed. Dwi'n byw mewn shed. Dwi'n byw mewn shed. I don't drink coffee. Dwi ddim yn yfed coffi. Dwi ddim yn yfed coffi. Dwi ddim yn yfed coffi. Merry Christmas. Nadolig llawen. Nadolig llawen. Nadolig llawen. I am here. Dwi yma. Dwi yma. Dwi yma. Dwi yma. Happy New Year. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. I am not eating meat. Or, I don't eat meat. Dwi ddim yn bwyta cig. Dwi ddim yn bwyta cig. Dwi ddim yn bwyta cig. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, dydd Sadwrn, dydd Sul. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, dydd Sadwrn, dydd Sul. I know. Dwi'n gwybod. Dwi'n gwybod. Dwi'n gwybod. Dwi'n gwybod. Good evening. Noswaith dda. Noswaith dda. Noswaith dda. Noswaith dda. I am drinking wine. Or, I drink wine. Dwi'n yfed gwin. Dwi'n yfed gwin.
Dwi'n yfed gwin. Fair play. Chwarae teg. Chwarae teg. Chwarae teg. Chwarae teg. I am a penguin. Penguin dwi. Penguin dwi. Penguin dwi. Penguin dwi. Excuse me. Esgusodwch fi. Esgusodwch fi. Esgusodwch fi. Esgusodwch fi. Do you like jazz? Yes. Wyt ti'n licio jazz? Yndw. Wyt ti'n licio jazz? Yndw. Wyt ti'n licio jazz? Yndw. Please. Os gwelwch yn dda. Os gwelwch yn dda. Os gwelwch yn dda. Os gwelwch yn dda. I am away this week. Dwi ffwrdd wythnos yma. Dwi ffwrdd wythnos yma. Dwi ffwrdd wythnos yma. Congratulations. Llongyfarchiadau. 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 Who are you? Pwy wyt ti? Pwy wyt ti? Pwy wyt ti? Pwy wyt ti? Bye. Bye. Hwyl. Hwyl.